Kua mutu te pakanga 2 tau te roa i waenganui i a Ngāti Te Kauwhata me BioPlanet Manawatū, whai muri iho i te whakakoretanga a Bioplant i tā rātou rautaki kia tū i a rātou he whare tātari para pūngao ki roto o Aorangi. Hei tā ngā māngai o te iwi, mēnā i whakatūria taua whare, kua raru nui te whenua me ngā awa e noho taonga whakahirahira ana ki a rātou. Nō reira, kei te koa katoa rātou, kua mutu te pakanga. Anei rā a Regan Paranihi. Pānga atu ana ngā whakaritenga ki te rāpihi mō ēnei whenua haumako o Ngāti Kauwhata. E tatū ana te ngākau o Ngāti Kauwhata kua mutu tā rātou tono mai. Kapi katoa ana tēnei pito o te whenua i ngā hītori o Ngāti Kauwhata. E ai ki a Bridget Bell, arā noa atu ngā taeroa i parea e te iwi. This particular area has been capitalised in an industrial sort of business opportunity. Um, so sadly, it was no surprise that something like Bioplant would one day knock on our doors. Nō te marama o Hūrae kua taha ake nei, tū ai tētahi whakawākanga ki Kawakawa mō te kaupapa a Bioplant me tō rātou hiahia kia whakatū whare hou. Nā te iti o ā rātou taunakitanga, kāore te tono i eke, ā, hei tā Jury, kāore i whai wāhi ngā mana whenua ki ngā whakaaro o Bioplant. I ngākau marū mātou i roto i ngā whakaritenga mō tērā, tērā wāhanga o te whare kōrero rā, nō reira, Ko tāku ki ngā iwi katoa, me, me tohe, engari ehara i te mea me tohe noa ki te tono, me tohe hoki kia rerekē te whakatakoto o ērā momo kerēme. Koinei te whenua i marohi ai te tono a Bioplant kia hanga he whare hangarua ki konei kia tanumia te rāpihi. Ā, mō te 2 tau kua tautohetohetia te iwi o Ngāti Kauwhata kia whakahē i tēnei hanganga. Ā, i tēnei rā kua mukua taua tono kia hanga he whare ki konei, he wikitōria nui mā te iwi. Ko te tino hiahia o Ngāti Kauwhata kia aro ki ngā mahi arataki i te iwi, whakarautaki i te mahere mō te rangi āpōpō. Having an environmental strategy, a Te Taiao strategy that's based in mātauranga Māori, that's based in our mana whenua, kauwhatatanga, where we can set the scene and the expectations for anyone that wants to partner with us when it comes to waste, the environment. Ahakoa kua tangohia e Bioplant tā rātou tono, ka whai tonu rātou kia whakatū i tēnei whare hanga hiko hei te roanga o te wā. Regan Paranihi, Te Karere.